Inselmilkom u nilqakom għal Minecraft video ieħor. Illum se nagħmel xi ħaġa differenti, xi ħaġa li għadni qatt m'għamilta believe it or not. Inħobb ħafna Minecraft, però għadni qatt m'għamilt din il-ħaġa li hija Let's Play. Għamilt videos tipo Adventure Maps, collaborations ma' nies oħrajn, vera. Għamilt reviews ta' snapshots li nkun qed nilagħba vera, però għadni qatt m'għamilt Let's Play tiegħi. Sawa fej nilagħba kif suppost ngħidu hekk. Sawa li ħanagħmel mela ħantija waħda hardcore ħansemmuha vloggy buddy time u jentu time vloggy buddy vloggy buddy time u ħanfaqgħu waħda hardcore so ħanlabuha sakemm nitlifa l-option tal-logħba nasal kemm nista' hopefully quddiem id-dragon però ma nafx kemm sa noqtlek niġi quddiem għal inqas. So we'll take it from there. Create new world and let's hope it's not a jungle biome għax m'għandix aptit jungles. Please, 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 please. Intu għana nstaqat il-ġenera. Yes, eżat kif ritta jien, pero naqalek ta' siġar. Schnitzel. Il-lista kemm hawnlek ta' siġar ħanina dinja. Not what I needed. Bebżax. Tlaqna. Telliqa kontra l-arloċ. And let's harvest as much wood as possible. Mawx siġar, Vera hawnlek kbir ta' siġar. Għalikom nistaw diġa bdejt il-Let's Play kont nirrekordja u kelli waqqafa u nerġa' nibdija mill-bidu għal sempliċi raġuni kif tħalt fil-menu indunajt li kelli too many items mod attivata. U no, marriċ illi taraw li għandi qed nagħmel survival mode u mbagħad taraw li għandi too many items ma tagħmel sens. Il-piggies ġie għalihom dal-waqt, però mhux għalissa. L-importanti s-siġar issa. U saplings, ma nerġa' nagħmel daqsxejn nirreplace s-siġar. The island is ħawġbitni daqsxejn. It's a nice place to start a base. So yes, tlaqna. Funnily enough, erġajt ma sarġ l-stopwatch biex nżomm nota tal-ħin kemm nirrekordja. Well done, Kenny, well done. Alright, tafx ħanċekja l-mużika qiegħda on. Options, yep, okay, the music is on. The music is on. Oh, give me that, give me that, give me that. Thank you. Alright, so. Saplings, ħanizra naqraw. U taf xiridu kol naqra naċ. Ħalli nagħmel sodda. Ħalli nipprova kemm jista' jkun ma naffaċċax lejl. Għax pers li qiegħda fuq hardcore iż-zombies jidħlu bil-lejl. So dik ma tantx kelli ftit xwaq ġol ilma. Xwaq ġol ilma. Jiena kont jaqgħu. A sapling. Ooh, lots of saplings. Good. Gimme. Moħra. Type, that's enough. Enough, insomma. No, it's not enough. Ma namlu ħjar li nistaw. Tajt il-prova nżommu l-spawn point viċin. Tad-dar, le, tafx ħanamel. Pumpkins. Vera minnix impressionat bil-pumpkins, nejt għalija jina l-pumpkins huma fejle. They just rrit jemilhom għal-Halloween, għax jiċċelebra l-Halloween apparently. So, zammu mem. Aħjar zammom pumpkins normali, u t-sajti kolom l-inqas. But anyway. Who am I to judge? Oh man. Isa naqra għodda malajr. Oh, xed tagħmel kien, xed ħawat. Naqra sword. Okay. Tlaqna. Booyah! That's one. Oh, fej ħarabli. Naktu. There's another piglet. That's another 3. Okay. Bizzetek. Taf se nagħmel. Il-alġa kissir tal-pickaxe. Wow, yay! First episode, first night u diġa. Nisma l-skeletors. Way to go, Kenny. Way to go. It's not good. Come on, atta. Saka minn kisru l-pickaxe tajt jew.
Mm. Oh man, mux qed nifilħu dal-ħoss tal-skeleton. Ma issa darba ma qasimutu l-skeletons fix-xemx għax imorru jistkennu. Aktar jibsa ta'? Naqra iktar jibsa. Well done, Jeb. Well done. Jeb or Jeb? No, it's Jeb, I hope. Hope it's Jeb, għax kemm ma nkellmux iżjed. Insejt il-workbench. Nitraveljaw naqra. Ups, at the general world. Okay, nitraveljaw naqra, fuq hemm foresta. Chickens! Hello, chickens. Die! Nothing personal. I just have to survive. Thank you. U li għaw siġaraw. Msomma, xawaw. O kemm ċattala artaw. Oġbitni jek ċattara. Baqra. Mukka. Come to Kenny. Wow, wara kemm animals. Booyah! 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 Cow tipper. Thank you, thank you. Booyah! Okay, I ran out of weapon. Oh, xi ħaġa. Oġbitni dis-seed. Now, il-vizzju tiegħi huwa li kif jibda l-mużika nqgħod naqkwit ma nitkellimx. I just enjoy the music. Nħallilkom tenjoyjaw il-music. Tenjoyjaw. Sheeps! Sheeps! I know the plural of sheep is sheep. Mux sheeps. Imma ngħid sheeps għax no ghost. It's catchy. Sheep, prepare to meet your maker. By maker I mean you! Me! One. Hey, yellow. Għandu bżon l-suf tijak. Thank you. Alright, so għanna bed. Għanna bed dal-lejla. Please, please, titlax. Yes! Alright, so weapons pitchaw. Pero, nistaw nissetiljaw. Okay, diġa qed bil-ġuħ. Note to self. Jekk ma nikwelx, I will starve to death. Qabel kienet tistarvja, ma nafx kif qed taħdem is-sistema tistarvja, ma dal-klim. Qabel kont ta' qabel ġuħ, però iso ħallik l-aħħar 4 hearts. Inaqqasilek il-health, fra ħallik sa xi 4 hearts. Mhux jitilqek. Tmut imma milux ġratli, kont qiegħed fuq hardcore wasal biċċa sew. Kont nilab waħdi. U mitta. So, yes, it happens. Crap. Kif ħanamlu għal ewwel dar? Namlu dar, namlu ġo cave. Jina għos namla ġo cave, ta' nofsenar il-ħin, guys. Mux il-ħin reali, il-ħin tal-loba. Okidoki, jina naħseb qed noqorbu biex... Oh, go. Le naħseb ħar namlu ġo cave ta' dar. Come on, hurry up. Cole ma sibniex! Oh, I need coal. Let's go. We need to find coal. But who's coal? Hemm xed jaqbad. Hemm eksponja xi lava. Bil-fors. Ooh, I like it. Alright, so I need to build a house. Where am I going to build a house? Aslan daw cave zone. Għafsa namlu. Dak se jkolli nagħmel ġbin. Dak joqgħod hemm. Għax issa li njagħmlu f'kulur differenti, ma rridx ġini karnevalata d-dar laqqas.
OCD. Oh, qed jidlam. Qed jidlam. Not good, not good. We need to find a shelter. Diħa teħella xej vera, għat Esponja. Bajda! Alright, hurry up. I need to eat. Oh, yeah. Mexxi ħanimxu. Iktar marċi mur f'Jungle Biome, iktar ħanispiċċa f'Jungle Biome. Tlaqna. Hurry up. Okay. Stove. Malar. Thank you. ċed jiġrija, hurry up. M'għandix nix nitlef. Collected, iġri. Oh, man. Alright, li ħanamel għal-lejla ħaninala ek. Għax tagħmel? Issa, I got one coal, dik itfaħħa hemm. Ah, man. Għadanċ kellef nispiċċaw il-lejla, naqqatta l-lejlek, imma m'hemmx tagħmel. First night. Ooh, coal. Thank you. Wow. Tajjeb, mela. Coal. Sticks għanna. Of course we have sticks. Mela. Blezat kenna. Blezat. Ħanieħdu nasa u nqumu għada fil-ħodu. Let's go.